Co ja zrobiłem, że się ożeniłem? Chyba pijany był. Zamiast Marysi to wziąłem Grysię. Jak ja teraz będę żył? Co ja zrobiłem, że się ożeniłem? Chyba pijany był. Zamiast Marysi to wziąłem Grysię. Jak ja teraz będę żył? Hej ja, hej, kawalerowie, hej ja, hej ja, hej, hej ja, hej, kawalerowie, hej ja, hej ja, hej. I narzeczoną, to tak nie może być. Jak mnie zobaczą, to zaraz płaczą i chcą mnie wolne bić. Hej ja, hej, kawalerowie, hej ja, hej ja, hej. Hej ja, hej, kawalerowie, hej ja, hej ja, hej. Zina mnie do księdza, takiego pijanego. Złości ugodali, złości napisali i on nie wiedział nic z tego. Na drugą niedzielę wziął spożyć po sile, a ospolek zambony. Na trzecią niedzielę jest moje wesele i Józef